Selanjutnya, pertanyaan yang berkaitan dengan gala yang ka biasa lumrah terjadi di gampông. Jadi, meunyoe takalon akad gala nyang teujadi di gampông, nyoe menguntungkan salah saboh pihak. Jadi, nyang menjadi pertanyaan jih, Ayah, kiban tapeulaku gala sehingga gala tersebut dibolehkan dalam syariat? Gala meunyoe taartikan dalam rahan dalam fikih, yaitu yang merupakan fikih itu adalah masalah syariat, berarti gala nyan adalah sebagai boroe. Meunyoe taartikan dari rahan, makna sebagai boroe jaminan utang. Utang han jeuet syarat, kecuali nyang jeuet syarat peuduek boroe ataupun peuduek kafil ureuëng lakée, ureuëng tanggong zaman. Jadi dua boh nyang jeuet syarat bak utang. Kata utang nyang jeuet syarat dua boh. Nyang pertama peuduek boroe, nyang kedua peuduek penjamin. Beuna penjamin lôn peutang keudroe. Nyan jeuet di lôn peutang keudroe dengan syarat penjamin si pulan. Lôn peutang keudroe dengan syarat jaminan pulan. Jadi nyan meunyoe gala ata arti jaminan, nyoe atra nyang tapeugala nyan adalah mantong milék ureuëng po barang, kon ureuëng po péng. Bila tanoh, nyoe dalam kekuasaan ureuëng po tanoh. Di ureuëng nyan mantong, gobnyan geumat untuk sapeubloe sebagai jaminan mantong. Jadi lam keuluwarga nyan bila han ék geupulang péng teuk, geupeubloe tanoh nyan inan cok péng. Adapun hasé tanoh teutap ureuëng po tanoh, hana geucok lé ureuëng po péng. Bila tasyaratkan keu ureuëng po péng, nyoe meulanggar deungon syariat. Ka kheun gala dalam bahasa Aceh nyan ka keu lirahan. Kucit gala nyan sebagai adalah bungong péng. Jadi hasé tanoh nyan sebagai bungong péng. Jadi ka tamong lam riba. Jadi gala meunyoe makna cok hasé keu ureuëng po péng adalah gala nyan hana itamong lam syariat. Peue dalam syariat geupeunan gala nyan adalah bab riba. Cuma meunyoe cok hasé keu ureuëng po tanoh di ureuëng po péng sebagai jaminan utang watée han ék geubayeue geupeubloe tanoh nyan, nyoe adalah gaba nyan gala nyan itamong dalam bab rahan dalam ileumèe riba. Maka, toh nyang sah, nyang keuh cok gala nyan sebagai rahan, yaitu hasé jok keu ureuëng po péng, keu ureuëng po tanoh, di ureuëng po péng, watée han geubayeue teungoh peubloe tanoh, cok péng ubé yum tanoh gobnyan, yum péng ubé, yum ubé péng gobnyan, yum tanoh, nyang leubeh yum tanoh nyan geupulang keu ureuëng po tanoh.